Bo solni nok tangjak do, solni nok tangjak, o bisingo bo tangwi se kwchangya tongnai, chwng nok bisingo tongwi se kwchangjago. Hwnkhe bo oro tongwi tamo se kwchangya tongnai hino. Hwnkhe bo belka kangsa sanjajago, hwnkhe bono belka kangsa ri rijajadi, khairokjak hai. Na, naidi nana kwchangjagwi tongkha. Bo belka kangsa nangwi tongkha bo, hwnkhe bono kisa belka je chubai manwi tongkha kisa chubai. Kachai thumaliya, belka kangsa. Rogadi. So maya nai ronai bo. O nana no kisa je khayokjak hai kisa belka kangsa ridi, bo tabuk kwchangjai tongkha, hwnkhe ta bo ano belka, mane ano belka kangsa je hamjak khai ba belka kangsa ridi hinwi tongkha, hwnkhe norok kisa bono khairok kha kisa rijajadi. Tamo bo arla ingorok roi tamo. Mare nwng tabuk kwchangjago no? Mare belka kangsa nango ta nwng? Kwchangjago. Kwchang khe thumaliya. Kwchang oi thumaliya, belka kangsa pai hojadi. So maya nangnai bo. Lobo lumo hinkai. Lobo lumjak? Takhurok bukhurok nok jodio maya nangkha hwnkhe o nana no kisa belka kangsa ridi phung paiwi bo aswk kwchwngjai tongkha. Naidi. Nok khairokjak khai ba kisa bono belka kangsa rijadi. Noni bwkha bai. Bo solni nok tangjak do, solni nok tangjak, o bisingo bo tangwi se kwchangya tongnai, chwng nok bisingo tongwi se kwchangjago. Hwnkhe bo oro tongwi tamo se kwchangya tongnai hino. Hwnkhe bo belka kangsa sanjajago, hwnkhe bono belka kangsa ri rijajadi, khairokjak hai.